persconferencia, conferencia di prensa. Mi nomber ta Edric Walter, mi ta fundador y director di Curaçao Tech Meetups. Tech Meetups ta un evento cu a cuminsa na 2018, eigenlijk relativamente spontaan. Anto 2019 nos a haci el mas grandi, el a el a sigui crece. Anto awor aki nos tin un evento back despues di 2019, 2020, 2021, 2022 tambe tabata net un tiki riskante pa nos purba organisa e evento, pero nos ke tabata sigur anto awor aki esey ta e caso. So, Tech Meetups ta un evento, un conferencia. Pero si bo si bo traduci e palabra meetups, meetups ta nifica eigenlijk na bo papiamentu ban un ban topa. Dus eigenlijk nos tin un ban topa rond Kòrsou over di teknologia. Awor e teknologia no ta e intencion pa e teknologia spanta nos hendenan, pero ta juist un invitacion pa bin join. Dus loke ku nos ta para central p'e ta e unidad i por konektá ku tur hende den e asuntu di tèknikos. Mi tin un par di slide ku mi ke mustra bosan hopi lie. Esaki ta, bosan por mira nos logo di Curaçao Tech Meetups. Nos a kambia nos logo i nos branding den e aña ku a kuminsá, medio aña pasá pa e aña aki. Tech Meetups tabata tin un logo hopi, un branding hopi blou, hopi teknologia. Anto nos a bin ripará ku Tòg e tabata tene nos hendenan riba distansha. Pero loke ora ku nos hasi ta, nos di bisa kiko, por ehèmpel kinan nos ta na na otra banda, na Erfurt, ora bo sali pafó bo ta mira nos tin diferente koló ke men di nos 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 pais, un su parti su identidat ta su koló. Dus ora bo wak nos seú, nos karnaval, nos sentro di siudat, bo ta mira ku e ta hopi kolorido. P'esei nos tambe a disidí ku laga nos pas nos mes an. Adaptá nos mes den parti aki. Nos tin e parti di teknologia, pero teknologia no ta nada si bo no tin un tema kuné. So teknologia no ta nada mas i nada ménos ku un un instrumento, un un hèrmènt eigenlijk si bo wak bon ku bo por hasi uso di dje pa drecha bo bida. E filosofia ku nos tin ta ku dor di usa hèrmènt aki bo ta bai hasi bo bida Mágiko. Na ingles nos ta bisa enabling magic for everyone. Ke men nos ke pa e ta bira ku na e momento ku bo implementá e teknologia di tal manera òf e instrumento aki, un instrumento hopi poderoso i hopi potenshal den dje, nos ta verwagt ku esaki ta bai buta ora ku bo ta mehorá bo bida. P'esei bo ta bo bida diario òf bo den bo negoshi. Òf pa bo ta den kontakto ku bo sernan kerí di bo famia, amigunan, etc. Nos a definí un par di tema, mi ta bai pasa hopi lia dor di nan, i di nan na ingles, dor ku nos ta purba di ta mas internashonalmente, nos ta sigui verwagt ku e e konferensia o kaya kaya di mes tabata hopi mas grandi, anto kaya kaya sigui krese, danki Dios tambe. Nos esei tambe bira un un parti, un identidat. Di nos di nos pais. Anto mi ta kere ku Tech Meetups tambe ta un esei. Prome ku bo tabata tin Kaya Kaya ku bo tin North Sea Jazz anto ku Tech Meetups den mesun temporada ku por kue Kòrsou anto sele un destination event. Dus dus e pakiko ku nos den e prome siman di sèptèmber ta ku Nos tin e vishon ku si nos por organisá algu ku ta konektá ku otro eventonan, hendenan di djafó, sea ta turista òf hendenan ku ta interesá pa konosé nos pais, nos por desaroyá un industria nobo. Nos a definí un par di tema e aña aki tambe ku ta, por ehèmpel, e promé ta Interconnected Dutch Caribbean. Nos ta Kòrsou, nos ta isla Kòrsou, pero Kòrsou ta parti di Karibe, pero den parti di Karibe bo tin ya Nederlands Caribisch gebied nan ta bisa, anto esei ta algu na mi parecer grandi, kompliká. Pakiko ta kompliká? Pasobra nos tin abc, nos tin bes, nos tin kas. Nos tin triple S, nos tin un dòler, nos tin florin arubano, florin antiyano, anto kasi sigur manera mi ta komprendé Caribische gulden. Ke men di e ta un e plus nos tin un unidat monetario entre Kòrsou ku Sint Maarten. Ke men di i a kaba si bo bai para i purba komprendé konseptualmente kiko ta pasando bo ta bisa hepa e kos aki ta kon e ta e ta e ta basta. Amplio, anto kisas basta kompliká tambe, pasobra den e parti di maneho e tin e tin su su challengenan. P'esei nos ke enfoká pa kuminsá, nos ta pensa grandi, kuminsá chikitu, pero sòru pa nos por yega e grandesa mas leu posibel. Loke ku nos ta pensa ta ku den Kòrsou nos por konektá un tiki mas ku nos otro hermano islanan ku ta Boneiru, Ku ta oost di nos, anto Aruba ku ta west di nos. Ku nos nos ta forma ABC. Nos tin hopi kos similaridat ku otro. Anto p'esei nos ta pensa ku e teknologia por bai yuda nos uni mas tantu riba e otro isla. Banda di esaki nos ta pará pa e parti di empresarionan, na palabra na ingles nos yama e entrepreneurship, technopreneurship. Kiko esaki ta nifiká? Entrepreneurship ta e parti empresaria. Pero si laga nos di bo tin tecnologia ta e cos mas dominante den bo negoshi, bo eigenlijk ta pa tur hende pasobra purba paga bo Facebook, purba paga bo WhatsApp, purba paga bo telefon, purba paga bo internet anto wak si ta logra cu bo por haci negoshi. Dus eigenlijk bo wak bon tur negoshi eigenlijk ta un technopreneurship awendia. Anto pero nos ke stimula esaki, nos ke conecta mas tanto hende, nos ke nos ke duna mas hende e oportunidad pa nan por haci negoshi cu otro. No solamente haci negoshi local, pero tambe conecta internacionalmente. Nos tin e parti cu nos ta yama Females Technology Boulevard, mi ta kere por ta ta great. Den mi entusiasmo a lubida di introduci mi colega, Luna. Ik heb Luna nog niet voorgesteld, in mijn enthousiasme. Dus misschien wil je even iets vertellen over de Females Technology Boulevard, waarbij we verschillende zaken hebben over voor de dames en ook wellicht iets vertellen over de Central Bank en et cetera. Ja, helemaal goed. Mijn naam is dus Luna. Ik zal het even in het Nederlands doen. Ik ben nog die mensen aan het leren, maar ik ben er nog niet. Ik ben zelf een data consultant, dus ik zie mezelf ook als een female in de tech industry. En het was eigenlijk altijd een industrie gedomineerd door mannen. En je merkt over de jaren dat er steeds meer vrouwen zijn die ook geïnteresseerd zijn in tech en data en verschillende vraagstukken die hiermee te maken hebben. En ik vind het gewoon iets heel moois dat wij één dag bij de Centrale Bank gewijd hebben aan al deze prachtige vrouwen die dus werkzaam zijn in de tech-industrie en daar iets mee te maken hebben en die een spotlight krijgen eigenlijk. Want we hebben bij de Centrale Bank 4 dagen allemaal verschillende onderwerpen die we toelichten. We gaan het hebben over, dus females in tech is 1 dag. We hebben 1 dag minder gefocust op tech, maar meer gefocust op de mens zelf en mentale gesteldheid eigenlijk. En we gaan ook 1 dag wel echt heel diep in de tech met Deep Tech Night. En dan gaan echt alle geeks denk ik heel blij worden. Maar goed, dus ja, females in tech. Ik ben er zelf heel trots op. Ik ben zelf heel trots om een female in tech te zijn. En ja, ik vind het gewoon heel mooi dat we dit doen. Ja, organisá un festival di tumba tremendo. Mi ta nos tin meneer Fabio Laurentie aki nan. Ta un tumbero grandi. Anto mi ta kere den den e pensamentu ei karnaval por ta un inspirashon kon pashoná nos por ta pa krea algu ku for di nada. Hopi bia bo ta mira gruponan di karnaval ta kuminsá ku sero budget, anto nan ta hasi diferente aktividat di fundraising, jump up, jump in, pa nan por krea fondo nobo. Anto e kos aki e ta rekerí un kreatividat asina grandi ku nos ta tum'ele pa algu ku ta normal. Pero den mi den mi den mi pensamentu i di nos pensamentu nos ta pensa ku e ta algu hopi speshal. Anto for di e parti aki mi ta kere nos por siña hopi. I kon por sigui manehá e e pashon ku nos ta usa den karnaval den otro partinan di nos pais? Por ehèmpel, lastimamente nos kayanan tin buraku den dje. Siman pasá mes mi ta kore ku mi outo, e outo ta chep den buraku, mi ta haña un flat tire, anto mi no por yega mi reunion na tempu. Pasobra esakinan ta kosnan ku Mi ta bisa si nos por usa e mesun pashon ku dedikashon ku e persistensia ku nos tin den karnaval pa nos kaba pasobra pa arba un gran marcha si bo no ta kla bo por partisipá. Anto anto e e e pensamentu aki pa nos ta unu ku nos ta pensa ku tin hopi lès, hopi konsepto, hopi ideanan bon ku si nos ban. Laga nos bisa, kuminsá siña nos muchanan na skol kon nos ta pensa i organisá i regla nos karnavalnan. E aña aki ta promé bia ku mi mes a partisipá den e karnaval, anto mi tabata impreshoná kon bon i ekstremadamente profeshonal i bon organisá nos karnaval ta. No solamente parti di karnaval, pero tin parti di seguridat tambe, parti ku outoridatnan tin ku kontrolá e tráfiko. Siguridat di hende, siguridat di vehíkulo. Ora bon, tur hende ta den e karnaval. Saturday nos tabata tin e tempe na Sambil, awor ki nos a bin kuné na Kindermuseum, ku ta bai ta djadumingu ku Dios ke aki. Nos ta bai tin Kids Tech, Kids Tech i Family Sunday. Dus un dia pa dediká pa e muchanan. Nos ta verwagt doshe mucha. Anto di e doshe muchanan, e muchanan ku laga nos bisa no tin oportunidat pa bini Kindermuseum, nos a regel dos bus òf un par di bus na banda riba i banda abou ku nos por buska e muchanan ku tòg nan por haña e oportunidat pa yega Kindermuseum. Si por ehèmpel nan mayornan no tin e oportunidat pa trese nan dor ku por ta nan no tin outo òf di kualke otro manera nan no tin e medio pa transportá nan mes, nos a regla esaki. Esei ta konta pa djadumingu. 3 di sèptèmber pero ta konta tambe pa djasabra 9 di sèptèmber ku nos tin e Kids Tech Saturday esei lo tuma lugá na Benson. Entonces e parti aki ta un parti ku ta ku nos ta enfoká ègt hopi riba dje pa nos por yuda nos muchanan. Bira nos tin ègt parti di teknologia esaki den nos ocho dianan nos tin nos tin un dia ku nos ta dediká ègt over di. Awor ki tin e henter asuntu di ChatGPT, Artificial Intelligence, Cloud Computing, algoritmos, eseinan tur ta e kosnan ku nos ta bai paga para i paga tinu riba dje. Nos ta bai tin tambe un clinics, masterclass, e aña ki nos ta bai siña kualke hende ku ke bini, ku ke siña programá por bini serka nos. Dus mi kier a pidi boso tambe miembro di prensa pa enfoká riba esaki pasobra esaki ta nos ta kobra un fee chikitu, 35 florin. Bo ta bin fe mainta dies or, te ku kuator di atardi bo ta haña lunch, e lunch ta inkluí, nos tin airco, e úniko kos si bo tin ku bin ku bo laptop, nos ta siña.